shares. We kuya Solution Sacco, uruthire account ya share, share imwe tumendete ciringi 1. Ukethwa wina 1000 yaku ni share 1000, itwena na dividends 15% every year. Kwatuka wina ngiri ciaku 100, wina 15,000 ciaku, mwaka jwathira, wina mbia ciaku cia utheri, iria iritete ngugi Solution Sacco au. Kethire kabisa, twina accounts ciana, ipo junior accounts, wina kana aku, ukareka karia thina utheri nontu bwa school fees. Itwe twina ipo junior account na account ciana. Tu withdraw maita jathatu o mwaka, utheri, uti tukuria cia piu, na twakuthanika tukaka ikairwa ki mbia ciaku, watucibira mwana ugu pole pole. Solution Sacco, it's your intimate financial partner. Sawa sawa? Sawa sawa, antu betu? Ii, twi Solution Sacco na tugasaidika ki mantu yonthe. Asanteni sana. Haya, wa makofi ya Solution Sacco. Haya, na tutonye ki Rhino Mabati. Kwa tukwimba nyomba, twakite muno. No mwanka tugaka nyomba, tiguo? Tutimbe nyomba yetu na Rhino. Rhino Mabati, karibu sana. Antu betu mugeni, ubui. Ii, uni mbitagwa James, mbumite ndere ya Rhino Mabati. Baria batiji Rhino Mabati, turi ndene ya Miru, Kithoka. Rhino Mabati, turi ndene ya Miru, Kithoka, turi Nyeri, antu gwitagwa Kiruguya, turi antu gwitagwa Kitengela, Kajiado. Kwou turi kabite ndene ya Kenya yonthe na East Africa, na tukuretaira ibati riaku o aria ugatwitiria. Ti lazima wije obisi, gwetu twina namba iria turingaa, especially cia Miru, antu betu ba Miru. Wenda kuturingira thimu, ugaturingira thimu ya 0740 229 609, ugaturingira, ugatwira mabati jaria ukwenda kuringana na ithimi biaku, uria mubundi akunenkerete, tugakuretera o au ongwa ugwaka gwaku. Asanti. Haya, wa makofi ya Rhino Mabati. Asanti. PMTI. Karibu sana. Aya, antu ba Kiengo, weru ii? Weru aa. Uyu ndi mbere nu mbitwa Muthomi, umite PMTI, ndina nkuma injega ki babu antu ba Kiengo, mbitwa bwira kwi cukuru ii Amiru, Kubu, iritwa Heritage. Cukuru ii iendia ana, wathoma ku mieri 3, bakwendia internship, attachment, na bakwolira ngui cia meli. Bukwigua ngui cia meli? Kwisi buraigua ngui cia meli? Nibo mbigua? Heritage, withoma kuo, bakwolira attachment, baguconnect na ngui cia meli, wetaa kuthoma, kurita ngui majuu. Wirinde gwita kuthoma kuo? Wirinde kuthoma kuo? Karibuni, uyu bukwona, ndi umwe wa baba bathomere kuo, ndi akulukira process o weu, na thaa ii ndeta majuu. Si ndio? Nye babu we karibu. Karibuni sana, ni Nkubu Heritage. Karibuni sana. Mugeni antu betu. Mugeni kairi. Mariitwa mbitawa Nkatha, mpumite Premier Maritime Training Institute. Iu piu cia kwarairia i Nkubu, aria kwari Heritage Hotel. Aana bagakara nja, ibeje bathomithue, tethira twina course cia hospitality, course iu cia hoteli. Kwina waiter, kwina chef, na kwina antu inya baria batheragia rooms. Riria bukareta aana benu naria Premier Maritime Training Institute, tukaba train, after kuba train, tubacujera attachment. Tutirekanairia aana uria mwana etaa akathiria college. Uria mwana etaa akathiria college, ukeja kwithirwa gakunenkerwa baruga eta gwicwira attachment, batu tutitiganairia. Tumake sure mwana tumucwira attachment na five star hotel, na arikia kurikia attachment yewe, agia experience ya 1 year, tukamucwira ngugi i cruise ship. Ojo Pius abwira, ari umwe muritwa wetu, na Pius athomete na fee ya 40,000 aki, na Pius akurikia gwetu neetire attachment Sarova, akurikia attachment bamwere kibaruga o mweri arariagwa 25,000, thaa ii gakwibangania gwita ngugi merine, ngugi merine, iome Kenya, inya ti Kenya itite, na akambiria na mucara jwa 185,000. Koguo ethira bwina aana nja, ani batige ukara nja, ndetereni mwana. Na ti lazima urie mbeca ici cionthe o rimwe. Ukaria kaori kaori na mwana oku agerie kuthoma, tutethie mwana. Tigwe aciari? We don't stop at training, we stop at placement. Tuka make sure aana betu bokara bwega. Tiu? Karibuni sana. Haya, makofi ya PMTI. Sasa tuende Capital Sacco. Oh yes. Wa makofi ya Capital Sacco. Asante. Karibu sana Nkonge. Capital Sacco hoye! Weka mkono hapo, weka mkono wa Capital Sacco, Capital Sacco ndio hiyo, angusha moja. Riitwa mbitagwa James Nkonge, murungamiri munene wa wendia ndene ya Capital Sacco. Naarua gatugwiritue kwithirwa turi amwe nabwe gikarone kiriku? Bukwona Capital Sacco? Ukiria njara kethira ni wiji Capital Sacco. Capital Sacco twina branch Kangeta. Nerua ri twina agent ithatu Kiengwaja. Ni buciji? Bwa ithatu, twina ofisa uria uthiurukaga round akioja bikai, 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 akabucivira akaunti-ine yao yenu. So, inya erua ri aigunu, na tukare buromba bwite na mbere kurugura akaunti na kwongera shares gukurukira Capital i Sacco. Bwa ithatu, ndenda kuuga na gitio gikinene, kugura share ndene ya Capital Sacco ni ciringi 100. Ita na mbere ukiongagira share ciaku mpala, mpala, mpala ma. Ciakinya kiwango kiria ukwenda ri, ukeja twakwa mbeca ukaendia cuku, mwana akawa school fees, kethira ni mbeca cia miraa, tukakwa runi rwa miraa rwa kuria na mwaka jumwe, miaka 2, miaka 3, mwanka miaka 5. Nandi ni tubuthiritie ngugi nkuruki, no wite mbeca gukurukira thimu eku, ugakanyakanya *346#. Igakuria, ii, muntu ugwitwa James Nkonge, ni atia ukanyakanya *346#? Ukamira, ndienda gukujiria muthinga ujumwe, mithigi iri, ikingi bitano. Ikira namba ciaku cia siri, ugeka namba cia siri, mbeca ikauma akaunti-ine, ikeja kiri thimu eku, ugeta kiri agent iria iri akui nagwe, ugeta kiri Mpesa iria iri akui nagwe, na mantu niu jakari uriku? Itu ndiromba Mwathani arobutharima, bukarugura akaunti ndene ya Capital Sacco, ugeni amen. Mwathani abutharime, buthome bwega na bwijire mbeca gukurukira Capital i. Barikiwa sana. Haya, makofi ya Capital Sacco. Nawe turenda kwarirwa ya ikambuni igwitwa Femilove. Ekuru bwita sawa? Bwana asifiwe. Akuru bwi chonjo? Bwana asifiwe. Kata wi kambuni ya Femilove. Mugeni antu betu ba Kiengo. Mugeni ringi. Warembo na Femilove mko wapi? Warembo na Femilove mko wapi? Marietwa mbetawa Faith. Mbitaa ngugi na company ya Femilove, kana company igwitwa Lasins. Company ya Lasins etwe ya tauro cia utheru kana pad cia antu ari kana antu kana ngekuru. Kwa hivyo, twina pad ijiri ao, twina pad igwitwa Teen Vibe. Teen Vibe itumairwa ni twana tu teenagers, kana baanini, kana kinya muntu umunene mugekuru, kana muntu umunene uria aumba utumira, uria atina flow inene. Aya, twina iji nayo night. Night ni ndaja, no umitumire utuku kana muthenya. Hii ni pad ya kawaida tu, kama hizi zingine ni kubwa, hata mama anaweza tumia night. Ke night, okay, ke pad cietu i pure cotton, na i soft. Kinya ukathiurunka ntuku yonthe wimitumaire, ubatere umitumira 8 hours. Na itikuithia, na pad yetu utibua ugikura. Kwa hivyo antu betu ba Kiengo, imbielonkete mandukene ya yonthe yena, imbendetie pad cietu. Nao no wite ndukene fulani ukauruthiria Femilove na utaipata na bei mzuri. Hii night tunaiuza na bei ya 70, kwa duka utaipata. Hii ndogo Teen Vibe unaipata na bei kidogo pia, 60 bob. So watu wetu wa Kiengo, tunaomba mtusupport. Mkienda kwa maduka, hakuna pande ingine, ni Femilove, si ndio warembo? Haya, mbarikiwe. Haya, asanti, wa makofi ya Femilove. Na ega, gatucoke class kairi tuthome. Tiu, nukwenda kwa ndagitari? Nwina mwana uthiite form 4 na kwa ndagitari? Twariwe Imperial College of Medical and Health Sciences. Imperial College, karibu sana. Imperial College, please. Imperial College. Antu ba Kiengo mugei, mugei kairi, bwi babega, inya batu twi babega, itukuuga ibwega. Uni mbitawa Nelly, nditaa na Imperial College of Medical and Health Sciences. Nuraigua cukuru iu? Inya umiona TV-ine? Imbiji ibo miijite u. Aya twi rutere rwa Thika, Thika twina campus ijiri, na Nakuru twina campus ingi. Na itumbaa gwitana courses cia, iu cia bwera cia ndaktari, i courses inya umba kwithirwa wina D minor, no wije ukona course, caregiver course, course umba kuthithia deep lane, kwina science laboratory, kwina cia C minor, like health records, kwina nutrition, kwina perioperative theatre technology, baria bamba kuthuranira antu theatre, kwina nursing, kwina clinical medicine, iu cionthe ukaciethera Imperial College of Medical and Health Sciences. Teu aciari? Na imbiji aana babaingi ibathiritie form 4 kuuma last year na gucoka nyuma. Kwou igwe ibuka, igwe ibwe very much welcome kwija kureta aana benu au Imperial. Na intakes cietu ciithairwa cii January, March, May na September. Na wenda inya kuregister baruga, no wone inya baruga o thaa ii, thaa ii. Mbocoke mbongere kairi, kethirwa inya muciari ukuregister, na uti na mbeca cionthe, itwitikairia kiwango fulani kiria umba kwija ukaria, na mwana agatigwa cukuru na akithomaga, na ugwe ukeja nja ukeja kuthirikiria fee iu mbio baadaye. Kwou imbiji aciari aana bena au nturene, ndeterei aana bau ba D minor, bau ba D plain, bau ba C minor, bareterei, ndeterei bo na tukabaa course, na bambe kuthithia certificate, diploma, na benderee inya university batonye inya bathithie degree. Tukugwatanira aciari, na twina graduation mweri o juju, tariki 12, ibukaribishitwe mono, na ikethirwa kwina mwana eku na nejite ukenda gutigwa kanda wija kumenya buria Imperial ithairwa ikari. Teu, we always say we are committed to professional excellence. Bati twendaa kunenkera aana benu kithomo kiria bakomba kwija gutetheria in the society. Teu, ibwega na butharimwe. Aya, asanti wa makofi ya Imperial. Atuburikanie kairi Weru TV itwongete signal yetu vizuri. Twigwatikana nkuruki ya nthiguru 13. Uria Meru Akiengo nukwonwa Tanzania, Congo, Sudani, wapi wapi. Yaani inya Somali nukwonwa nau. Nteto cietu cia Kiengo igukinya riku? Mbali, kila mahali, ndugu yangu. Alafu bado inya Weru FM 96.4. Inya uria Kiengo thaa ii uga tune ki Weru FM thaa ii inashika clear sana. Na ibwega mashabiki ba Kiengo, twa uturingira thimu kila wakati wi studio, na tukauga ibwega sana. Kirikana turi kinya Weru Digital. Ukethwa na thimu yaku thaa ii, ugatonya kiri nyumura kiri website, ukethira Weru Digital pale, utatupata vizuri sana. Stream live pole pole bila wasiwasi, na wakenera mautungata kathumba ya Weru TV na Weru FM. Nandi mbere to, mbere, ririkana ageni ba bonthe bari aba na iewa, zawadi zao zote ziko hapa, tunataka kupatiana saa hii, saa hii. Kwa hivyo kama uko mbali, karibia, karibia kabla ya tupatie hiyo zawadi mbio mbio. Indi mbere tunekana kiewa kiu, ndi na Embu College. Tuko na Embu College ambao tuko nao hapa pia, ambao tuzungumzie. Alafu pia, nani angependa kula unga? No kwenda kula mutu? No kwenda kwanaka mutu? Ugeta mbali. Hapa, hapa tu. Saa hii, saa hii, dakika ingine, dakika 3. Aya, the next, tuzungumze na Embu College, please. Karibu sana. Hello, hello, habari yenu? Mko wazima? Yes, kwa majina naitwa Francis Yusuf Lealo kutoka Embu College, the marketing officer. Tuko hapa pia kusherehekea miaka 10 ya utangazaji wa Weru, si ndio? Na sisi pia Embu College tunasherehekea miaka 30 ya masomo, sawa sawa? Kwa hivyo Embu College tunapatikana Embu County, just 200 behind, 200 meters from the County Assembly of Embu. Tuko na course nyingi sana Embu College, sawa sawa? Mnaweza toka huku mkuje Embu, si ndio? So zile course tuko nazo, kuna School of Engineering ambapo tuko na plumbing, tuko na electrical engineering na tuko na building technology, sawa sawa? Kwa School of Business tuko na business management, kuna supply chain management na kuna accounting na kuna bado nini? Kuna banking and finance. Sawa sawa? Pia tuko na course ya walimu. Ukiwa na C plain unaweza Iji ni Weru TV. Kwa maana ikiwa kama wewe iko kwa kiwanjani ya mpira, kama wewe unacheza, unadhani wewe ndio unajua kushinda watu wote? Si iko watu wengine huko nje ambao wanasema, "Ah, kwa nini hapa napiga kule?" Kuuma mwakene jwa 1995, nja ya Jaramogi Oginga Odinga ituragia